Bon nochi pueblo di Dios, ku Spiritu Santu por bendishoná bo den nomber di nos Kristu Hesus. Nos ta akinan na nos Iglesia Unibersal na Boneiru dilanti di e altar di kas di Dios i mi tin aki e nombernan di e pueblo ku ta semper ku ta yama nos ku ta pone nombernan. Por pone mas serka pastor aki. Aki ta e nomber di e pueblo ku semper ta den orashon i nos ta bai awor realisá nos orashon. Hopi hende, pero hopi hende mes, pa motibu di un problema, un problema spiritual, un problema na kasa, den e famia, un problema físiko den e salú, ta pensa solamente un kos, e dia di su morto. Hendenan ku no ke biba mas. Hopi hende, miéntras nos ta akinan, pa nos por realisá e orashon, awor mes, awor aki, hopi hende ta pensando e dia di su morto. Hendenan ku ta kansá, kansá di biba e bida ku nan ta biba, kansada di e situashon ku nan ta, den su den nan famia, den nan casa, den nan bida financiero y den nan bida espiritual. Un tristeza profundo. Pero pone atencion loke e Palabra di Dios ta papia. Pone atencion. Marco capítulo nuebe, Marco capítulo nuebe e versículo 23. Y Jesús a bis'é, Si bo por, tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. Tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. Anto loke Hesus ke bisa nos, loke Hesus ke mustra nos, ku ora un persona ta kere, ora un persona tin fe, tur kos p'e ta posibel. Tur kos p'e ta posibel. Si bo ta bisa, Pastor, tin algu den mi bida ku mi no ta kere ku ta posibel resolbé. Tin algu den mi famia, tin un problema ku mi ta pasando, ku mi ta pasa, ku mi ta kere ku no tin solushon. Pero e Palabra di Dios no ta palabra di hende, no ta palabra di bo bezia, un kolega di trabou, no ta palabra di pastor. E Palabra di Dios ta bisa, Pa esnan ku ta kere, tur kos ta posibel. Anto si nos uní nos fe, si bo pone awor aki e konfiansa riba Dios, Su Palabra ta bai kumplí na bo bida. I tur kos ku por ta ku bo ta pensa ku pa bo no tabata posibel, Kristu Hesus por hasi esei posibel. Anto awor mi ta bai kuminsá e mardugá di orashon pa nos por buská e kambio i un solushon pa bo problema. Aki mi ta bai hasi henter e mardugá di orashon, promé orashon awor diesdos ora di anochi, despues tres ora di mardugá i despues seis ora, mitar di seis ora di mainta. Bo sa dikon mi ta kere? Mi ta kere ku pa bo tin un solushon. E problema ei ku bo ta pasa no ta bai destruí bo. No ta bai destruí bo. Pa bo tin un solushon. Pasobra pa esnan ku ta kere, tur kos ta posibel. Amen? Então ora ban papia ku Dios, pa Dios trese un solushon pa bo bida, un solushon pa e problema ku bo ta pasa. Amen? O Dios i Tata, den e nomber di Cristo Jesus, awor aki nos ta cuminsa, mi Señor, e mardugá di oracion pa pidi nos, pa pidi Bo, Señor, yudansa den nos fabor, e fabor di Bo pueblo, e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru i rond mundo. Na unda mi Tata e orashon aki ta yega? No ta importá si e persona, mi Señor, ta sufri ya hasi dies añanan. 20 añanan, mi Señor, no tin añanan, mi Señor, ku e Señor no por, mi Tata, kambiá e situashon i e historia. Bo palabra ta bisa, Señor, pa esnan ku ta kere tur kos ta posibel. I nos ta kere, mi Señor, nos ta kere ku, mi Tata, tin un solushon pa bo pueblo, tin un solushon pa e persona ei ku awor aki, mi Señor, tin hopi problema, e ta kargá di problemanan, problema di nan salú, problema spiritual, hende, mi Tata, ku ta víktima, mi Señor, di e depreshon, di maldishonnan, di bruheria. Ah, mi Señor Hesus, Señor a duna nos Fé pa nos por buská den Bo e solushon di tur nos problemanan. Anto, mi Señor, drama awor riba kada hende Bo poder pa kibrá e kadenanan di sufrimiento, e dolónan ku e personanan ei ta pasa, Señor. Persona ku ta grita yora tur dia, tur anochi, Señor, pasobra kada biaha ku ta yega anochi, e dolor ta bira pió, e sufrimientunan, e frustrashonnan, mi Tata, ku e persona ei tin. I e ta kere, pero e no tin forsa, mi Señor, pa sali for di e bida ei ku e ta biba. Anto duna Forsa, mi Señor, na unda nos oracion ta yega, por yega e candela di Señor pa kibra e cadenanan di diabel. Oh, Señor, reprende tur espiritunan di sufrimiento, tur espiritunan di maldicion, Señor, ranca awor for di e bida di e personanan ey, Señor. Ranca, mi Señor, e cancer, e tumor, e maldicion. Shon mi Señor cu a drenta den nan casa, den nan famia, trece mi Señor e liberacion awor mes. Ah, mi Señor, drama mi Tata riba e bida di e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiro of rond di mundo, Señor. Victoria nan, mi Señor, y esnan cu ainda mi Tata no ta conoce. Sebo, e pueblo, mi Señor, cu ta participa di e oracion aki, y e no tin niun religion, pero e ta kere cu Señor por duna mi tata judansa, duna mi Señor forsa. Ah, mi tata, manda angelnan cu spada di candela na unda e personanan ey ta, Señor, y ranca e spirito malo, e spirito di sufrimento, laga los. Sali for di nan famia, sali for di nan casa, sali for di nan bida. E spiritu di depresion, sali awor. E spiritu di humiacion, di miseria, spiritu di perturbacion spiritual, sali awor. Laga los, laga los, laga los. Sali awor, ah, mi Señor, nos no ta bai hala atras, pasobra nos ta kere den un Dios poderoso. Anto trece victoria, Señor, trece contesta, Señor, e famia ei, mi Señor, cu ta sufri pa motibo di e bicionan, e bicio di e casá, e bicio di e yu homber, e bicio di e yu muher, e mama cu tin su yu homber, su yu muher di un mitad ta hospital pa hende cu ta trata di vicio. Ah, mi Señor, mishi cu nan, touch nan, mi Señor, y ranca e sufrimento. Oh Dios, habri e cielo pa scucha nos, mi Señor. Oh Dios, cada nomber cu nos tin aki, Señor, riba nos altar, cada persona, cada nomber cu ta den e Seta, duna, Señor Jesus, vitoria. Oh, cura hendenan malo, Señor. Transforma, kibra e cadenanan di Satanás, mi Señor, y trece bida, trece vitoria. Ta nos promé orashon di e mardugá di orashon, Señor. Mi Tata, esnan ku no tin forsa pa bin buska Bo, mi Señor, duna forsa. Hasi, mi Señor, e spiritu malu ku ta pone miedu, ku ta pone duda den e mente di e persona ei, sali awor, pasobra bida. Bida por yega, mi Señor, pa e pueblo di Iglesia Universal di Reino di Dios. Mi Señor, kada sirbidónan, kada obrero, kada miembro, kada mener, kada señora, ku nan por risibí vitória. E persona ku ta pone Bo dilanti, Señor, e doló ku e tin, e problema ku e tin, ku e Señor por trese solushon awor aki pa kada persona. Mi Señor, mi ke yama Bo danki pasobra mi tin sigur ku Señor ta bai duna nos forsa i yudansa. Mi ta determiná viktoria pa medio di fe den e nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn i danki Hesus. Amèn. Si bo ta kere risibí e viktoria i e bendishon, si bo ta kere, anto awor aki loke bo ta deseá ta posibel pa medio di fe. Tres ora di mardugá mi ta bin bèk ku mi orashon huntu ku bo i Dios ta bai duna nos viktoria. Dios bendishoná bo.